Pernah dengar bunyi tek-tek-tek waktu mobil belok? Jangan-jangan join mobil kamu lagi protes. Join atau CV join itu tugasnya menyalurkan tenaga mesin ke roda, walaupun roda lagi belok atau naik turun. Di dalamnya ada bola-bola baja yang muter bareng poros, jadi tenaga tetap nyampe ke roda dengan mulus. Tapi kalau karet boot sobek, gemuk keluar, debu masuk, siap-siap deh muncul bunyi tek-tek-tek waktu belok. Dan ternyata, ada cara gampang cek join mobil rusak tanpa bongkar apapun. Kalau kamu belum tahu caranya, tunggu di video berikutnya. Jangan lupa like dan subscribe, biar mobil kamu nggak bunyi misterius.